كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله الذي أمر بالولاء والبراء، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وعلى آله وصحبه الأتقياء ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الجزاء، أما بعد. ХӀара الاختصار في حكم الاحتفال بأعياد الكفار, доцца керстанехан праздникаш даздарх лаьцна, цуьнан хьукм дуьйцуш яздина кехат ду хӀара Турки бин Мубарак бин Ӏали. АллахӀа шахӀада къобалдойла цуьнан. Абу Суфьян Сулами аьлча вевзара иза, Турки Мубарак бин Ӏали аьлча вевзара иза. Цо яздина кехат ду хӀара. Цо боху шен хӀокху кехат тӀехь: ففي مثل هذه الأيام من كل عام يكثر تساؤل العوام من أهل الإسلام. Кху деношкахь цхьа нахана юкъахь, простой болуш болчу нахана юкъахь хеттарш хуьлу бусулбачу нехан дукха. Хаттар мича хьокъехь ду аьлча, حول موضع الاحتفال برأس السنة الميلادية، وهل هي مسألة قطعية أم اجتهادية؟ Новый год, хӀора шарахь хуьлуш долу и Новый год, шо чекхдолуш, керла шо долуш хуьлуш долу и праздник, и праздника я цхьа Къуръан чуьра, суннатера далил деана хьарам ду аьлла сецна ду иза, я Ӏеламчу наха шайн иджтихӀадаца мегар дац аьлла ду иза олий, хаттар до боху. فإليهم الجواب على تساؤلهم بإيجاز. Цу нахана доцца жоп лур ду-кх вай, лекха сийлахь волчу АллахӀига доьху вай, АллахӀо тавфикъ деллачарах вай хилийтар. قال الله تعالى في وصف المؤمنين. Лекха сийлахь волчу АллахӀо аьлла муъминнехан куц хӀотточу хенахь: والذين لا يشهدون الزور. Вон долуш долчу хӀумане гӀерташ боцуш берг, вон долуш долчу хӀумангахь, оьрсийн маттахь аьлча, присутствовать деш боцуш берш. Цу аятан тафсир деш Ибн Ӏаббаса аьлла, цига лууш дерш, أعياد المشركين, мушрикнехан праздникаш ду уьш аьлла. وقال مجاهد, Муджахидс аьлла, يعني أعياد المشركين, цу аятахь лууш дерг мушрикнехан праздникаш ду уьш. وكذلك قال أبو عالية وطاووس وابن سيرين والضحاك وربيع بن أنس وغيرهم. Иштта оцу Ӏеламчу наха, вай бийцина болуш болу баккхийчу Ӏеламчу наха аьлла: هي أعياد المشركين. И зур бохуш дерг, вочу хӀумане ца боьлхура уьш бохуш дерг, иза цига лууш дерг мушрикнехан праздникаш ду аьлла цара. وقد استدل إمام أهل السنة أحمد بن حنبل رحمه الله بهذه الآية على عدم جواز شهود أعياد الكفار. Имам Ахьмад, ахьлу сунна хилла волуш волу, АллахӀа къинхетам бойла цунах, имам Ахьмада аьлла-кх далил лоцуш кху аятаца, керстанехан праздникашка ваха мегар ца хилар тӀехь, كما نقل ذلك عنه شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Цуьнгара хьа даладарра Ибн Таймияс далийна и шайхул-исламо Ахьмад бин Хьанбалгара и къамел, حيث قال: لا يجوز شهود أعياد النصارى واليهود. Мегар дац насараший, христианаший я жуьгташий я праздникашка ваха мегар дац аьлла цара. Иза имам Ахьмада аьлла. Цо далил лаьцнарг: والذين لا يشهدون الزور, цига лууш дерг церан праздникаш ду аьлла цо. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, Анас ибн Малико дуьйцу: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما. Элча Мадинате хьавеара боху Анас ибн Малико. Цу Мадинатехь хилла болуш болчу нехан цхьа ши де дара боху, цу ши дийнахь чохь уьш ловзуш, самукъадоккхуш, яъни праздник хилла-кх церан. Пайхамаро элира: ما هذان اليومان, хӀара хӀун ши де ду, аша самукъадоккхуш дерг, шу ловзуш дерг хӀун ши де ду аьлла хаьттира цо. قالوا كنا نلعب فيهما في الجاهلية. Цу наха элира: тхо дара жахӀлалли чохь долчу хенахь, бусулба дин тӀеэцале дара тхо, кху ши дийнахь чохь ловзар тхо, самукъадоккхура, элира цара. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано элира: إن الله قد أبدلكم بهما خيرا منهما يوم الأضحى ويوم الفطر. Лекха сийлахь волчу АллахӀо баккъала а шуна хийцина шуна, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Оцу жахӀлалли чохь аша самукъадоккхуш, тахана аша лелош долуш долу оцу шина дийнан меттина шуна кхин ши де хийцина шуна, и хӀун ду аьлча, гӀурбан де я, марха достуш долу де я. И праздникаш дац шуна шу праздникаш, хӀара ши праздник ду шуна бусулбанийн праздник аьлла, пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. Ибн Таймияс боху: وجه الدلالة, оцуьнгахь далил лацаран некъ цу хьадисангахьа, أن اليومين الجاهليين لم يقرهما النبي صلى الله عليه وسلم. И ши де, оцу жахӀлалли чохь цара даздеш хилла долу ши де, элчано мукъалло ца дира оцу хӀуманна. Элчано мага ца дира царна. Делахь дика ду, шайн кхидӀа а ловза, оцу шина дийнан чохь самукъадаккха, кхин а ши де а ду шуна вай иштта, гӀурбан де я, марха досту де ду ца элира элчано. Элчано элира: АллахӀа цу ши дийнан меттина и ши де хийцина шуна. Яъни, цо хӀун гойту? ولا تركهم يلعبون فيهما على العادة, боху Ибн Таймияс. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш Ӏад ца битира, ловза шайн Ӏадатехь ма-хиллара. Яъни, цу ши дийнан чохь самукъадоккхуша Ӏад ца битира уьш. بل قال: قد أبدلكم بهما يومين آخرين. Мелно элчано элира: Дала шуна и ши де меттина кхин ши де хийцина шуна. И хӀун ду? И ши де хӀун ду? ГӀурбан де, Ӏийдан де ду. ТӀаккха цхьа хӀума хийцича, цуьнан меттина хӀуттуш дерг, цо хӀун лоху, масалан, хийцина бохуш долчо? Яъни хӀара хӀума дӀа а даьккхина, кхин хӀума ду шуна боху ду иза. Хийцар ца хуьлу цунах, ахь важа хӀума а дуьтуш хилча, хӀара хӀума а деш хилча. Цундела цу хьадисо гойту хийцинера бохуш хилча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и жахӀлалли чохь хилла долуш долу ши де дӀадаьккхина хилар. Цул тӀаьхьа хьадис ду, عن عائشة رضي الله عنها قالت, элчано боху, яъни Ӏаишатас боху, элчан хӀусамнана хилла йолу: دخل علي أبو بكر وعندي جاريتان من جواري الأنصار. Ӏаишате да хилла ву Абу Бакр Сиддикъ, АллахӀ реза хуьлийла царна. Абу Бакр чу веара боху цхьана дийнахь ша йолчу, шена ша йолччохь оцу ансаршийн цхьа жима ши йоӀ йолуш. تغنيان بما تقاولت به الأنصار. Ӏаишато боху, и ши йоӀ шайн жима хиларе терра, оцу ансарша дуьйцуш долу цхьацца дешнаш хьа а лаьцна, оцу дешнашаха эшарш локхуш яра и ши боху. Эшар локхуш яра аьлча, шуна ма мотталиша, музыкальный инструменташ дӀа а хӀиттийна, колонкаш хӀиттийна, микрофонаш эцна, эшарш лоькхуш хилла уьш. Цхьа а хӀума а доцу шайн мукъамехьа, шайн баттехула, просто шайн багахула, иштта цхьа мукъам беш хилла-кх цара шуна. И меттехьа оцу Ӏаишато хьовсалаш, оцу Ӏаишато билгалдаьккхина шуна, قالت: وليستا بمغنيتين. И шиъ яцара шуна йиш локхуш, боху цо, Ӏаишато. И шиъ йиш локхуш яцара шуна. فقال أبو بكر: أبمزمور الشيطان في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀара хӀун ду аьлла-кх Абу Бакарс? Элчан хӀусамехьа шайтӀан дутаг ю аьлла. Яъни оцаьршимма оцу дина долуш долчу хӀуманна а реза ца хилар Абу Бакарс гучудаьккхина. Иза وذلك في يوم عيد, бусулбанеха самукъа долу, Ӏийд долу де дара хьуна иза боху. Делахь Абу Бакарс иштта дуьстина иза, цул тӀаьхьа элчано аьлла, فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا أبا بكر، إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. ХӀай Абу Бакар, элира пайхамаро, хӀора къаьмнийн шайн праздник ма ду, хӀара вай праздник ма ду аьлла-кх цо. Элчано цаьршимма дина долуш долчу хӀуманна кхин оццул инкарло ца йина. ТӀаккха кху хьадисехьа, шайхо далийна, кху хьадисехь боху, Ибн Таймияс боху: فالدلالة من وجوه، أحدها قوله صلى الله عليه وسلم. Дуккха а некъаш ду боху кху хьадисангахьа далил хиларна, керстанийн праздникаш мегаш ца хиларна. Царах цхьа некъ хӀун бу? إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا. ХӀора къаьмнийн шен праздник ду, хӀора къаьмнийн шен праздник ду, хӀара вай праздник ду боху пайхамаро. فإن هذا يوجب اختصاص كل قوم بعيدهم، كما قال سبحانه: ولكل وجهة هو. ТӀаккха оцу элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьакъастаро, хӀора къаьмнийн шен праздник ду аьлла, и хьакъастаро, бусулбанийн праздник хьакъастаро, хӀора къаьмнийн шен-шен праздник хилар къастадо хьуна боху цо. ТӀаккха хӀоранна а шен-шен праздник хилар. ТӀаккха хӀоранна а шен-шен праздник хилча, яхӀудашийн, керстанеха, христианашийн шайн праздник хуьлу, еврейшийн шайн праздник хуьлу, тӀаккха буддисташийн шайн праздник хуьлу, хӀоранна а къаьстина цаьрца ду. فلا نشاركهم فيه كما لا نشاركهم في قبلتهم وشرعتهم. Вай, тӀаккха вайна хӀун хаьа, боху Ибн Таймияс, тӀаккха вай я церан праздникашкахьа дакъа ца лоцу, цара вай праздникашкахь дакъа ца лацаре терра. وكذلك أيضا على هذا لا ندعهم يشاركوننا في أعيادنا. Иштта вай праздникашкахьа дакъалацойтуш ца буьту уьш. Вайн гиний керстанах цкъа а бусулбанийн праздник ду, бусулбанах лерам беш цхьа хӀума дан деза аьлла, я бусулбанийн гӀурба долчу хенахьа, бусулбанахана жиммала там хилойтуш, бусулбанах хазахетойту, вай цхьа уьстагӀ бен бежана дай вай бохуш. Ца гина гур дац, амма вай гур ду царна. Церан праздникаш хьаэцна, царел тӀехлилхина кхин и праздникаш тӀе а диттина, царна тӀехлилхина гӀуш долуш долу. Цундела вай хьал иштта ду. Цул тӀаьхьа боху кхечу хьадисехьа, Курайб бохуша, оцу Ибн Ӏаббаси лай хилла, оцу Курайбас дуьйцу, АллахӀ реза хуьлийла царна: «بعثني ابن عباس وناس من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى أم سلمة». Ӏаббаса, Ибн Ӏаббас, Ӏабдуллах ибн Ӏаббас, АллахӀ реза хуьлда цунна. Ӏабдуллах ибн Ӏаббасая, пайхамари асхьабаша болу кхин а цхьана нахая, Умму Салама йолчу, пайхамар хӀусамнана йолчу вахийтира ша боху. ХӀун дан вахийтина хилла? Хатта элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхах долу марнаш кхобуш долу де муьлхарг дара хатта вахийтина хилла-кх иза. Цул тӀаьхьа ваха а вахана хаьттича, цо элира: «Суббота, воскресенье дара элчано дукха марнаш кхобуш долу де», аьлла. Ша юхавеара боху Курайбас, юха а веана, цаьрга дӀадийцира ша. Ӏабдуллах ибн Ӏаббасигая, цуьнца болуш болу накъосташкая, сахьабашка дӀаэлира ша боху шега аьлларг. Инкарло йира боху цара: «Муха, суббота, воскресенье хӀунда кхобуш, муха кхобуш хилла цо уьш дукхах дерг?» аьлла, ша берш хьала а гӀевттина, Умму Салама йолче а бахана, элира цара: «Оха ваийтинера Курайб хьо йолче хаттар дан, ахь иштта-иштта аьлла ма боху». Аьлла ша, бакъ ду иза, элира цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукхах долу марнаш кхобуш долу де يوم السبت والأحد. Суббота, воскресенье дара, элира цо. كان يقول, хьовсалаш, хӀун олура хаьий шуна пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنهما يوما عيد للمشركين وأنا أريد أن أخالفهم». И шиъ, и суббота, воскресенье керстанехан праздник долуш ши де ду и шиъ, шена царна бӀостаналла ян лаьа-кх шена, царна противоречие ян лаьа-кх шена, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу ши дийнахь чохь. Цундела имам Ибнул Къаййимас аьлла кху хьадисангахьа: «فهذا نص في استحباب صوم يوم عيدهم لأجل مخالفته». Кху хьадисехь вайна билгалдолу боху цо дика хилара, истихьбаб, мустахьаб хилара, оцу керстанийн праздник долчу хенахьа марха кхабар, царна противоречие еш. Хьовсийша, церан праздник долчу хенахь пайхамаро царна муха противоречие еш ву. Хотя церан праздник долчу воцуш вац, иза цхьа а дакъа а дац, цхьанна хӀуманна а я дакъа лоцуш вац, и лоцуш воцчохь мел но ша бусулбанехан хьал билгалдоккхуша царна бӀостаналла яра, марха кхобуш хилла-кх цо. ХӀунда кхобуш хилла марха? Вуьш шайн оцу праздник долчу хенахь дууш, молуш, шайн сакъоьруш Ӏаш бу, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел но марха кхобуш ву. وعن عمر بن الخطاب, Ӏумар ибн ал-Хаттабас боху, аьлла: قال: لا تدخلوا على المشركين في كنائسهم يوم عيدهم فإن السخط تنزل عليهم. Ма гӀолаш аьлла-кх, мушрик нах болчу церан церквиш чу ма гӀолаш аьлла Ӏумарс, церан праздник долчу хенахьа, баккъала АллахӀ оьгӀазло царна тӀеюсуш ю шуна. Иштта аьлла-кх цо: اجتنبوا أعداء الله اليهود والنصارى في عيدهم. Шу ларлолаш, шу гена девлаш аьлла цо, АллахӀ мостагӀий хила болуш болу жуьгтий а, оцу насарашай церан праздникаш лар даздарх, цаьрца дакъалацарх гена девлаш аьлла-кх цо. ولقد نقل الإجماع على تحريم الاحتفال بأعياد النصارى وتهنئتهم عدد من أهل العلم. Ӏеламчу нехан иджмаъ, Ӏеламчу нехан барт хилар далийна-кх, керстанехан праздник даздан мегаш ца хилар, уьш цу праздникаца поздравлять бан мегаш ца хилара дуккха а Ӏеламчу наха. Ибну Таймияс, цуьнан ученик хилла Ибнул Къаййимас ва Захабис, кхиболчара, дуккха а Ӏеламчу наха. بل إن الأمر أشد, мел но болх кхин а чӀогӀа бу хьуна боху. Вай дийцинчул кхин а чӀогӀа кхераме ду хьуна хьал. Хьал муха ду хаьий хьуна боху цо? فالأمر كما قال عبد الله بن عمرو بن العاص. Ӏабдулла бин Ӏамр бин Ӏас, хӀара сахьаби ву-кх хӀара, цо боху: من بنى ببلاد الأعاجم فصنع نيروزهم ومهرجانهم وتشبه بهم حتى يموت وهو كذلك حشر معهم يوم القيامة. АллахӀ Дала лардойла вай цу хӀуманах. Ӏабдуллах бин Ӏамр бин Ӏас боху, керстанех, бусулба нах боцучу кхечу къомах болуш болчу нахана юккъахь Ӏа а Ӏаш, царна юккъе ваха а вехаш, церан праздникаш даздеш цаьрца, цара деш долуш долу хӀума царах дӀатарвелла верг, валлалц, ша валлалц и болх лелош лелла волуш верг, وهو كذلك حشر معهم يوم القيامة. Иштта цаьрца къематдийнахь гӀаттор ву-кх иза. وقال الإمام Малика боху: فلا يعاونون على شيء من عيدهم. Церан праздникаш долчу хенахь цхьанна хӀуманна тӀехь царна гӀо дан йиш яц хьуна, боху цо. لأن ذلك من تعظيم شركهم وعونهم على كفرهم. ХӀунда аьлча иза церан ширк ахь даздар ма ду иза, боху, церан керстаналла дар тӀехь ахь гӀо дар ма ду царна. وينبغي للسلاطين أن ينهوا المسلمين عن ذلك. Бусулбанех паччахьашна тӀехь ду-кх, боху цо, бусулба нах цу хӀуманах ларбар. Делахь а тахана бусулбанех паччахьаш бац-кх оцу хӀуманна инкарло еш, я бусулба нахаца бала болуш, я бусулба болуш, бусулба нахана тӀехӀиттийна. Мелло и даз ца деш верг вен веза, и даз ца деш верг шайтӀа ду, и даз ца деш дерг ваххабист ву бохуша, бусулба нахана цӀераш етташ, бусулба нах хӀаллакбар доцург кхин деш хӀума дац. Имам Ибнул Къаййимас аьлла: وأما التهنئة بشعائر الكفر المختصة به فحرام بالاتفاق. Мушрикнех къаьсттина церан цхьа праздникашкахь долуш долу хӀуманаш уьш поздравить вар дуй, куфре йолуш йолу лозунгашца, церан куфре йолуш йолу лозунгашца уьш поздравить бар Ӏеламчунех барт хилла хьарам ду хьуна боху. Масалан, цара марха кхобуш долу де, цара и цхьа Ӏибадат деш долуш долу хӀума, церан иза даздар, хӀунда аьлча цара ширк деш, куфралла деш долу дела. Ахьа, масалан, хьан марха кхабара декъала ву аса хьан марха кхабарца, аса хьо декъала ву ахьа дина долуш долу Ӏибадатаца бахара, и санна долуш долу хӀума боху цо. И тайпа къамелаш цуьнга дара, فهذا إن سلم قائله من الكفر فهو من المحرمات. И аьлла волуш волу стаг куфраллах иза маьрша хилахь а, боху цо, хьовсийша, куфралла чу вожан кхерам бу шуна, боху цо, и куфралла ца деш, и куфралла даза виссахь а, хьарам долуш долчу хӀуманах ду шуна иза, боху цо. Ахьа сужуд дарца, жаӀарна сужуд дарца декъала вар санна, поздравить вар санна ма ду иза. بل ذلك أعظم إثما عند الله. Мелхо а АллахӀан гергахь тӀех чӀогӀа доккха къа долуш ду хьуна иза. АллахӀана чӀогӀа ца дезаш ду хьуна иза къаьркъа малар поздравить валар, я дегӀ дер поздравить валалла, я Дала лардойла зина дина аьлла стаг поздравить валалла, тӀех чӀогӀа АллахӀан гергахь ца дезаш, тӀех чӀогӀа доккха къа долуш ду хьуна иза, керста стаг ахь церан цхьа Ӏибадат деш долуш долу, церан цхьа куфралле долуш долу поздравить, цхьана праздникаца поздравить варалла а боцу, вар. Иштта Абу Хьафсул Хьанафи бохучо боху: «من أهدى فيه بيضة إلى مشرك تعظيما ليوم فقد كفر بالله تعالى». Абу Хьафсул Хьанафис боху: царна цхьа хӀоъ делларг мушрик стагана, церан и де даздеш, цо керстаналла дина хьуна лекха сийлахь волчу АллахӀца боху. ХӀунда аьлча цара харц Ӏибадат до бохуш, шайн марха кхаьбба бохуша, юуш молуш леле, цул тӀаьхьа и марха досту де ду бохуша, Пасха ду бохуш, цхьа хӀоъ кечдеш, и пал кегабара, царна и цхьа хӀоъ делла волуш волу стаг ву боху, и де даздеш, и де церан ларам беша, цо керстаналла дина хьуна боху лекха сийлахь волчу АллахӀца. Оцу лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала лардойла вай, «فالحذر الحذر يا أهل الإسلام», боху Турки бин Ӏалис. Ларлолаш, ларлолаш, хӀай ислам, хӀай бусулба нах, шу ког оцу некъе баларх, оцу Ӏесалле, цу АллахӀан Ӏесалле, цу къиноше шайн ког баккхарх ларлолаш, лекха сийлахь волчу АллахӀо ларбойла бусулба нах оцу боьха хила долуш долу праздникашах, лекха сийлахь волчу АллахӀо бусулбачу нахана юккъара дӀадохуйла и боьха хила долуш долу керстанехан праздникаш. Тахана вай ваьш праздникаш ду, тахана вай доьзалшна Новый годе сатийса Ӏамадина вай, вай ца Ӏамадина царна марха досту дийне сатийса, вай ца Ӏамадина царна мархий бутт тӀебаре сатийса, вай ца Ӏамадина царна гӀурбан праздника Ӏийд тӀедаре сатийса. Тахана керстанехан праздникашка марздина, Дед Морозо ван веана, желание загадать де, подаркаш лур ю хьуна бохуша, АллахӀица ширк дар тӀехь, куфралла дар тӀехь, АллахӀана тӀебилла безаш болу болх, АллахӀигара деха дезаш долу хӀума, иза оцу цӀеомаш йохна волуш волу оцу стагана тӀе а биллина, иштта боьхаллий тӀехь кхиош ду тахана дукха болуш болу наха шайн бераша. Лекха сийлахь волчу АллахӀо лардойла вай вочунах. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.